Tadi ada 3 pasukan orang-orang Kasdim, bos. Kita dibohongi. Mereka ambil semua unta-unta kita. Semua penjaga yang lain juga dibunuh, bos. Hanya saya saja yang selamat. Amanami, inanami, dotak kaya nakon nami na bulung asa tamulai parminggota taparadema roha pikiran dohot tateteta asa hibul pamujota tudebata martang yang nahohom mahita di bagasan rohatta martang yang mahita. Amin. Mari di mahita. Mar hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Saya paeleng mapinggolmu tuaw hapugani paluahonau sehoma gabe dolok parton abotoan diaw gabe hutan agoting lao panguluhonau ay hodo parton abataku hian doho pangondioku jala alani guarmu say iring-iringomu jala tugu-tugumu au tuhodo ale Jehoba au marhaporusan say unang paurak au saleleng nileleng na say palua au marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Ale Tuhan debata amani saluhut para sinirohaon nunga ditatap ho hami bangsomon aindang majua ho mangalehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa asa taonon na haleaon dohot ala ni anak ni sahat rodi hau na pinarsilang sa itu pahi hami marhite-hite asini roham asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni roham diaka si taonon asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia marhite-hite hami. Amen.
Mare de Mahita. Sikat nipatik di Minggutta Sadarion ima hatani dibata natar surat sian tolu Musa biddu 10 sia ayat 37 songonon ma didok disi dibaheni radoti hamuma salahut paretakku dohot uhupu jala ulahon hamuma akai ayaudo Jahoba songonima sahatna atong rap manggidogugo mahita sian Tuhan dibata lao mangulahon nahombar tu batikne ale Tuhan dibata sai pargugoi mahami mangulahon nahombar tu batikmi amin. Mared de mahita. Tato potima dosata nagodangi diadopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadi kodalanna asa mangulu ibana ido di pangidorham. Alani i umbain kupangidohami sai sudati ma turutorum asa unang mangunai betu hami sesesa sudedo sanami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargugui mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisaan ni dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana naso tumanda dosa dibahen dibata. Asa gabe hati goran ni dibata hita mar hite-hite ibana. Hasangapon madi dibata na diginjang. Amin. Mared de mahita.
Turpuk epistel di minggutta sadarion ima surat nati nongos ni Apostel Paulus tuhuria Korintus na parjolo bidutolu mamukasian ayat sada sahatu ayat sia tajahama marsikat soring. Songonoma hatana disi. Pangulani Kristus do aka parbarita nauli. Aupe aleak kadongan dang tarbahenau makatai tuhamu ujui songon natuaka partodi sadok songon natuaka pardaging do jala poso-poso di bagasan Kristus. Ay tong dope hamu pardaging ay anggo masa dihamu pangiburuon dohot parsalisian nda pardaging hamu jala mamarangehon ruhut hajul maun ay isi Apolos isi Paulus parhalado no nasida parhetian muna gabe porsea jala ganup hembar tu pangaleon ni Tuhani di ibana. Asa andada rajuman namanuan manang na pabornokon debatado na patubuhon ido. Dia sia rap mahita saluhutna ay dongan pangulan ni debata do hame hauman ni debata bagas ni debata do anggo hamu songonido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa amen. Mare di mahita. Taha tindakon maha porsiaotai songon na hina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima natinubuhon ni si Maria naga begabean sianton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit
di panghuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natuat tu banuatoru dung ditanom, namulak mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lau huntul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo nasu hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditondi porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan na sudah. Amin. Tabi kema ende puji-pujian na sinuarahon ni Ina Esther. Laos diudu tima sian Ina Kamis.
Tapa ihut-ihut ma tikting nama ragam di Huriata di Bagasan Samingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapa ihut-ihut ma tikting nama ragam di Minggu tanggal 12 Februari 2020 naparjolo goarni minggutta sadarion sekage sima lapatanna ono puluari adorang so haheheon topik minggu tuani halak na daulat marroa napaduahon kelompok kortu minggu tanggal 10 Februari 2020 di pukul 7.30 ina Esther ina Kamis ama Jericho, di pukul 10 ina Hanna ina Deborah ama Huria, di pukul 10.05 ama Shalom NHKBP Dohot Remaja. Napatuluhon pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 14 Februari 2020 di sektor Nasaret di keluarga Nonya Sianturi inang situate buru purba, di sektor Judea keluarga Ersialoho buru Manuru, di sektor Bethlehem keluarga T Pangaribuan Boru Manulang, di sektor Efesus keluarga S H Sinaga Boru Manalu, di sektor Galatia keluarga R Tarihoran Boru Simanukalit, di sektor Filipi keluarga M P Sirait Boru Sitio. Di hari Rabu tanggal 15 Februari 2020 di sektor Sion Op, di sektor Betania keluarga T Siaturi Boru Huta Barat, di sektor Roma keluarga Nonya Ue Manulang Boru Munte, di sektor Korintus Op, di sektor Kolose di keluarga Desi Mamora Boru Purba, di sektor Kanaan keluarga Jesi Majutak Boru Bintang. Dia ka alamatna tajahama di wartana adong dihita. Napaupaton tikting merbagas tiktik peduahon. Naing majalo pasu-pasu perdongan sarepeon mah Febrianto Marbun Lubagaol anaknya halak amatta Masrun Lubagaol tubuh ni halak inatta Yerika Buru Marpaung alamat Jalan Bakti Abri Gang Swadaya 2 nomor 156 Sukamaju Baru Tapos Depok, Huria HKBP Cimanggis, Resat Cimanggis, Sektor Sion, Dohot Orwana, Sarah Hasiana Agelina Siahaan, Buru Nihalak Amatta, Dr. Andus Saud Siahaan, Tubuh Nihalak Inatta, Herlina Boru Sinurat, alamat Jalan Ladatulu, nomor 8 RT 07 RW 12 Citayam, Komplek Atsiri Permai, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, terpasu-pasu di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2020 masuk pukul 8. Napalimahon ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 10 Februari 2020 nanaing roh kita memakai bahasa Indonesia. Napaonopon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu nanaing roh tanggal 10 Februari 2020 tapatu pada papungu amplop diakoni sosial di Huriatta. Napapituhon pengadaan rumah dinas Huria
Marhite panitia pembangunan ni Huriatta nunga di pasaut pengadaan rumah dinas Huria imana berlokasi di perumahan Jati Jajar seharga pembangunan naung adong holan 350 juta hurang ma hira-hira 450 juta naik ikon siluna sasatta di bagasan 2 bulanon sialan ini disakapi Huriatta do panitia pembangunan laho manutupion marhite-hite na parjulu guguan tok-tok ripe minimal 150.000 per kakak hobar nak tahu putucon di rapat Huria napa 2 hon amplop pembangunan sehali sebulan 3 minggu na parjulu napa 3 pinjaman lunak sian ruas ni Huriatta Roma panitia dohot perhalado tu bagas Taganub jaladuk sipul tiktingon bigiot tama hatorangan natu makas napi nasahat ni panitia pembangunan napa waluhon pilihan bulanan dohot iura diakoni sosial mau lihat tema di pasahat Huriatta tu sudah ruas nauk pasahaton pilihan bulanan dohot iura diakoni sosial 1 bulan Februari 2020 tuakan aso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikotton pasahatos saganu bulan tu Huria marhite-hite parhalado sektor tabi napasiahon torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 5 Februari 2020 godang na 270 sia halak pilihan iuran diakoni sosial Huria torop napasahaton pilihan iuran diakoni sosial ni Huriatta di bagasan mingguon 10 kepala keluarga godang na 1.825.000 pilihan bulanan torop nafas satu pilih bulanan 2 tahun di bagasan mingguan godang na 12 kepala keluarga godang na 7.800.000 rupiah ruas nama ulang tahun kelahiran 75 halak ulang tahun pernikahan sia kepala keluarga padita dohot perhala doha KBC Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 1 tanggal 12 Februari 2020 hatani debata napasi kopolas ni roha muna tersurat di Pesalme 20 ayat tongon tahe dengan bahasa dohot asini roha mangihut au saliling au mangul jaladung mulak au masuk aku ma bagas ni Jehovah saliling liling pasapul toluhon keuangan Huria 2.197.500 tu pembangunan 7.410.000 sentralisasi pusat 2.574.500 jumlah 24.233.000 Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihan ni asa dihubungi matu parhalado radi dohami padenggat sa songoni matikting namasa dohot sipa masa di tonga-tonga ni Huriatta sai di pasu-pasu tuhatta ma pilihan ni bain sangap di guarna partikianon upasatami matuhamu panitia pembangunan. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dihamuna hamanami nanami
ruas ni huriatta huria ke Cimanggis naksongoni dia mang padita. Parjolo mata pasat hamuliatan ni rohata tua mata debata perdinggan basai siala pangarimotian na dihita ganup. Boy hita rap marpungu di bagas joron itu hatta di nama muji pasangapon guarna. Nahu persangapi hami amang padita amanami inanami perhalado ni huriatta huria ha ke BP Cimanggis. Suang songoni dihamuna amanami inanami nahu hormati hami las dohot ya nakon nami napo sebulung remaja nahu haulongi hami. Dison hami jongjong atas nama penitia pengadaan rumah dinas HKBP Cimanggis. Jongjong mewakili penitia secara keseluruhan. Ima laho padarho taringo tu kondisi dan pengadaan rumah dinas pendeta ni huriatta. Dung dipabakit panitia gabe songon sada pangula pengadaan rumah dinas pendeta huria di Tikina Salpu. Nunga huwer kami piga bagas jalan nunga hurit kami dengan keputusan bersama sian penitia nama nutuhon sada pilihan ima di daerah perumahan Jati Jajar sesuai dengan kriteria naung tasakapi marhitehon rapot huria dot harga 700 juta rupiah. Jala diperkirakan untuk biaya renovasi manang perbaikan untuk layak ditempati sekitar 50 juta rupiah. Dohot biaya-biaya administrasi balik nama diperkirakan makan biaya 80 juta rupiah. Total keseluruhan na laho si pakiota manang si perguna honota di pengadaan rumah dinas dengan total keseluruhan 830 juta rupiah. Sahat tu sadarion hepeng manang dana naung adong di penitia pembangunan pengadaan rumah dinas ni huriatta marhitehon acara penggalangan dana pesta pembangunan di tahun 2022 dohot dana na adong di Papungu huriatta marhitehon pelian pembangunan kurang lebih 350 juta rupiah. Sesuai dohot pembicaraan tu napuna bagas di tanggal 10 Februari di notaris naung tato tuhon dung dicek panitia keabsahan manang kepemilikan rumah marhite sertifikatna laos disido pasahatota biaya pembelian rumah dinasi sekitar 30 juta rupiah. Setelah panitia mengecek keabsahan dohot status ni jabu nautaririti di totuhoma diari marsugot ma Senin tanggal 10 tolu pajupang dohot na puna sabagas di notaris di nalaho pasauton hobar tuaka kesepakatan jala hobar tusi di pangido na puna bagasi manang perjabui hita mangalunasi saluhutna kewajibata ima na hurang si 400 juta nai dilia matu hita waktu sabulan 2 bulan ma paling lama di pasahat tuhita di nalaho pasikopon di hahurangan marhitehonima di hamuna amanami dohot inanami laos di partikianoma di haroronami sian panitia
pembangunan tu sude hita ruas ni huriata huriaha KBP Cimanggis jong hami di joloon songon nama sosialisasihon manang padar hotu hita paboto hotu hita ima asarap nian hita mangulah saling bergandengan tangan saling menopang satu visi satu misi huhut berpartisipasi laho menutupi hahurangan ima si 420 juta dalam jangka waktu 2 bulanon. Di kami panitia adongdo memang piga-piga langkah nahu konsep kami nalaho si padalanon manang si patupaon untuk biaya kekurangan di panitia pembangunan ini. Na perjolo pinjaman lunak asa mangido mahami dohot gomos di bagasan uduk dohot serep ni roha tuhita saluhut nahu ruas ni huriata asa taleon ma sian nasa rohatta diaka narade mangalehon pinjaman lunak tu huriata marhite penitia pengadaan rumah dinas pendeta dengan sistem pengembalian bervariasi jala khobar tu proses pinjaman ini secara formal ikon bainot tado aka sada jaminan marhitehon sada perjanjian di atas materai atas nama penitia dohot huria dihamu nama nami doho ina nami sadia pe besaran nominal pinjaman lunak nalahu si pasahatota radedo panitia laho majalosa jala radedo nang dohot huriata laos mardongan mauliate hupasahatami tuhita saluhutna dia kahamuna manami nanami di narade pasahat tosa jala perlu gomosdo pangidon nami tuhita asarap mangulah hita jala rapita laho patupahosa asaboi martupa doho dinggan napa duahon nagabe sumber penerimaan penitia ima di naung tasakapi siados ni rohatta patupautama totok ripe gudangna 150.000 per kakak nyan sebetulnya borak do kupikiri hamion ala memang keadaan situasi nasi sonarion alai manang dawu HP hami atas nama penitia pembangunan ikon banon nami do si songono molotung pe agak sona borat dia kapar ngulus si sonari alanya ka situasi-situasion pas dorhanami disaluhut nak kabasa-basan itu hatta naung pinasahat na tuhita jalabui sikop bainota laho patupahon pengadaan rumah dinasi napatuluhon ima persembahan untuk pembangunan siganuk minggu naung tapatupa di bulan sada dohot bulan 2 khusus di minggu pertama melalui amplot persembahan ni panitia pembangunan na mangihut marhitehon proposal eksternal maupun internal ni huriata huria HKBP Cimanggis dohot usaha-usaha nelain sian penitia napa namangihut muse ima patupauta pesta pembangunan khusus pesta pembangunan pengadaan rumah dinas pendeta atau acara khusus untuk penggalangan dana apabila poin A, B, C dan D tadi tidak memungkinkan untuk pelunasan hutang pinjaman lunak yang sudah jatuh tempo. Jadi molo boido tapatupa pelunasan ini tanpa mabayan pesta hita naulimai molo boy nakingani ima poin sada poin 2 poin 3 obati cukup untuk pembiayaan pengadaan rumah dinasi dan pola
patupoita pesta pembangunan. Mari tehonima di hamuna manami inanami ruas ni huriata las suang-suangoni nang spot manang dorongan sian parhaladu ni huriata asa tapatu pemai hobar tuaka naung tasepakati kami songon panitia pembangunan pengadaan rumah dinas holan perpanjangan tangan do alai saluhut nadohita di Namangula Hoca. Songonima barita nabuhi hupatol hasami di tonga-tongata diaka namasa dohot laho si pamasaota namar hadomuan tu kepenitian pengadaan rumah dinas pendeta huriata martangyang mahita tuamata debata di saluhut tangyang ta asabui bolas akka natasakapi hobar tulomoni rohana jala tau puji-pujian nang hasangapan di goarna di akka hurang lobi di akka penyampaian manang padohonan nami atas nama panitia pembangunan pengadaan rumah dinas ni huriata jumolo hami mangido maaf songonima na boy hupasaat tami horas marihita tuhat nama na mangaramoti. Tabigema ende puji-pujian na sinuarahon ni ama Jericho.
Marede mahita huhud ma tapapungu peliata sian ias nirohata. dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli di persorata di minggu sadarion di enet sian buku pesalmen biddu 110 sia mamukka mesian ayat sada sahat rodi ayat walu takasma tapehutihut hujahahon di tongat-tongat. Martua mahalak na daulat marpangalaho aka na marpangalahohon patik ni Jahoba
Mertua mahalak akan mga radoti akka panidang yon nai, akan mga lului ibana siyan nasa roha. Huhud akka naso mangulahon hagiduhon, akka na makapungi akka dalanay. Nung nga dito nahon ho akka paretam siradotan situtu. Au ni say marsihohot akka dalakku mga radoti akka aturan mo. Dungidang tagamon tarurak aho, molo say huparateatehon sudi akka tonami. Say madok mauliate maaw di hosian hatigoran ni roha. Molo huguruhon akka uhum ni hatigoran mi. Say radotakku do akka atorami. Unang tung tadikon aho situtu. Ido sahana. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sa di hari mahamu parpudi sahali bahagia manang martua. Ise do halak na boy goaron berbahagia manang martua di tonga-tonga ningoluna. Aka halak na godang artana do, aka halak na tibbo pangka na do, aka halak na tibbo parsikolaan na do. Ternyata dang molo di halak batak adong do tatadda padohan tuluha hamoraon hagabeon hasangapon. Kekayaan, keturunan, dan juga kehormatan. Molodung adong natuluod di sasahalak, bohanga terjamin di mana dohonon mertua? Belum tentu. Orang yang berbahagia bukan mereka yang memiliki segala-galanya, tetapi yang berbahagia adalah mereka yang mampu mensyukuri apa yang mereka miliki. Pesalmen 110 siaon mangalehon tuhita kunci martua, kunci kebahagiaan. Buku Pesalmen 110 siaon memang memiliki banyak keunikan. Sia sude buku na asing ala sian sude pasal mulai sian pada narobi sahatu pada nebaru biddu 110 sioma nagumajang ayatna. Pola do sahat 176 ayat nasa bidui. Dukon ni molo tajaha jalata bagi dua, molo tajaha sian sada Musa sada kejadian 1, sahatu Wahyu 22 pangokapot 22, molo tabagi dua, biddu 110 sion persis paling parsitongaan. Dia ditempatkan di tempat yang paling tengah, yang paling inti mulai dari perjanjian lama sampai perjanjian baru. Tentu ada maksud khususnya di sana. Dan saya lakni 176 ayat dibagi do 22 bagian. Setiap bagian terdiri dari 8 ayat. Jala pembagian ni nawalu alayaton disusun mengihutton abjad ni halak Ibrani. Ayat sada sahatu ayat walu molo di Bibel boydo tarida alay molo di kidung jemaat mungkin tidak kelihatan. Di ayat sada sahatu ayat walu di baido gijang nai alef. Itu huruf pertama dalam abjad Ibrani. Ayat sia sahatu ayat 10 di baido di si bet. Ayat 10 piton nong sahatu ayat 24 di baido di si gimmel. Soni masa seterusnya sahatu abjad terakhir di Ibrani 22. Jala ayat sada sahatu ayat walu bagian ni alef sude ayati selalu dimulai dengan abjad alef di hata Ibrani aslinya ya. Molo di Bibel nang buita bereng di Alkitab nang buita bereng hola di Biblia Hebraika stut katensiana do buita bereng manang di Bibel berbahasa Ibrani. Ayat sada pasti akan dimulai dengan huruf alef. Ayat 2 juga begitu sampai dengan ayat 8. Bagian yang kedua nanti dimulai dengan bet. Ayat selanjutnya juga sampai di bagian itu selesai. Soni masih seterusnya. Seolah-olah Mazmur 119 ini mau menunjukkan kunci kehidupan berbahagia. ABCD hidup bahagia ada di Mazmur 119 ini.
ABCD ngoluna martua adong di biddu 110 sion. Nah konsisten membahas sen ayat sada 170 manon tentang firman Tuhan, tentang Taurat Tuhan. Tidak lari dari situ. Di bagasa tikion tabereng ma ayat sada dimulai dohot hata martua. Dari terjemahan aslinya ini sering diterjemahkan dengan blessed atau diberkati. Maka martua nani dok neson orang-orang yang diberkati. Yang diberkati oleh siapa? Yang diberkati oleh Tuhan. Pemazmur konsisten di sini. Mulai dari Mazmur pasal 1 dia mulai dengan kata martua ma. Di pasal 119 ini juga dia pakai martua ma. Diberkatilah. Berbahagialah itu mengandung arti bahwa dia memperoleh berkat dari Tuhan Allah. Di tonga-tonga ni ngoluna. Khusus yang ayat sada satu ayat walu ma si paroha honotan wae. Dohonom ma adong tolu kunci bahagia, tolu kunci martua. Menurut Mazmur 119 ayat sada satu ayat walu om masih paroha honota. Nah perjolo kunci bahagia ima uduk tu patik ni debata. Hidup berbahagia diawali dari kepatuhan, bukan dari kebebasan. Ada orang yang berkata yang enak itu, yang bahagia itu kalau kita bebas melakukan apapun, kita bebas mau beli apapun, kita bebas mau mengatakan apapun, kita bebas mau berbuat apapun. Ternyata salah. Kebahagiaan itu diawali dari kepatuhan. Hanya orang-orang yang patuh terhadap aturanlah yang memiliki potensi yang lebih besar hidupnya berbahagia. Uduk tu patik ni Jehovah. Molo taurok naing patik ni Jehovah na 10 patihi ya taat kepada Taurat Tuhan. Nungah yahu bari tahun sial langgatanon. Taringo tu sahalak inata naswa palama perdulihon patik ni debata. Secara khusus may patik paupaton ima pabadiahon ari minggu. Di ngotamu de betahe. Di ngotamu de beka. Molo nang lupa manang dakya dibeke hu ulang. Ini kejadian nyata, realita yang dituliskan oleh misionaris yang melayani di daerah Tobasa. Di sada hari Minggu, adong inata dang lau ibana marminggu, holan ala naing majomur emena. Ala tiur ari dang songon sadarion ite. Mulai na sugut narudua narion ite. Marudanu da dua muron aking tuson. Ayo, sarupa hita. Au pi pagi-pagi hian nak itong dohono udan. Alai molo diceritaon di manugo ni hari Minggui tiur hian hari. Terik matahari. Disakapi ina tom maneng majomur sateki. Lewat ma misionari son neng tu gereja didok inang unang majomur hosonari. Ai marminggu do hita di gereja. Roma inatai na pahe bakol lagi na madok. Hamu maju amang. Bicalah sarionin nebana. Nggak dibayakon ibana, anggon berbahagia mau. Koring man sude emekon. Ido disakapi ibana. Singkat cerita dang lau ibana tu gereja. Diulahon ibana mana majomo remeon. Hape tabo tu takas. Ditikin nama wasi imana. Lau inatai tu bagasan. Lau minum ibana tu jabu. Dina minumi ibana tu jabu dang iboto ibana adong dua horbo mardugu sian rura saha tu hutai laos di parsuasai homma sabur sude eme nau jinomur ni inatai kaluar ibana tangis ibana. Dia menyangka akan berbahagia untuk menjemur padinya dan tidak pergi ke gereja. Padahal apa yang dia terima celaka. Dada naneng mabibiari nuaing ceriton. Karena ini berangkat dari kisah nyata. Alai dohonokku matu hita kamanginang ruas ni huriah kebeci manggison. Oddo nagabi oddolan ni teologi ni hakabipi taringo tu hari Minggu. Asa sudah hitau pabadiahon hari Minggu. Ido ubaina molosian asli ni teologi ni hakabipi tay dang apalah si tuju hita akar ruas ni huriah ton mabena cara di luar ni gereja hari Minggu. Ala naung maralo do itu po dan itohonan manang teologi ni
laho mangargahon ari papituhon. Aka marga-marga pe molo tiki mulai sembi dan iba amang rojo amang tabay juacaret unang mari minggu. Ay holanido kesempatan marsaur do sude ruas ni huria pabadia honari minggu. Asa hirim do rohanang di huria taon. Aka pungua-pungua pe molo mabaina cara nang pola sahat tu hari minggu di luar. Kecuali kunjungan gereja ya. Karena dasarnya jelas. Teologi ni HKBP do nang mangodol honi. Dada holan keinginan ni pribadi Allah memang. Teologi taringo tu pabadia hon hari minggu. Kamanginang syarat manang kunci bahagia na parjolo uduk mahamutu Taurat manang tupati ni Jehovah. Na uduk tupati ni Jehovah ido na mertua. Odo tong na di hati dakon ni si Joshua. Mari buka Joshua bidusada ayat walu. Joshua sada ayat walu di dok ibana songonon. Unang meret buku ni patiki sian pamangammu. Saya pikir-pikir mai arian dohok borngin asa diradoti ho jala di patupaho hobar tu sude natar surat di bagasani asa marutuk ko dia ka dalammu jala marmulia parulom hupikir sude hita mangigil oddo di ngoluton marutung hita di ulauta jala marmulia hita di parulauta. Syarat asa marutung ho di ulaumu, marmulia di parulaumu, naeng maho ingot di patik ni dewata. Uduk di patik nang pinasahat ni dewata tu hita saluhutna. Jadi ikom magodang di patik ni dewata do hita. Molo dia sadabe nak kaning ngata kasidok, akan namar pangalahohon patik ni Jehovah. Ido namar tua. Napaduahon kunci bahagia menurut ayat sada saat ayat walu ima na mangalului debatasian nasarohana mencari Allah dengan segenap hati. Maka halak na setorus masih hol pajupang dohok debata jala ganuk pajupang ibana dohok debatasian nasarohana doi diulahon. Dang kemunafikan na pinatupani ibana. Dang si Paula ibana pajupang doa aka persauran di tonga-tonga ni huria. Jala dang merdua roha ibana ditiki pajupang dohok Tuhani. Alai dengan segenap hati. Na mangalului debatasian nasaroha. Ganup na mangalului debatasian nasaroha. Odo na ganuk pajupang dohok Tuhani, ganuk beribadah ibana, marpakorhoni di ngoluna nama bain ibana bertumbuh dalam iman yang benar kepada Tuhan Yesus Kristus. Setiap perjumpaan dengan Tuhan harusnya menghasilkan atau membuahkan pertumbuhan iman yang benar kepada Tuhan Yesus Kristus. Odo na ditegor ni si apostol Paulus di Huria Korin di epistel lakani. Secara kuantitas mereka bertambah banyak, tetapi kualitas imannya begitu-begitu saja. Marpepeng doha prosyaon ni hala Kristen na di Korin sadiki. Idoban na di dok apostol Paulus. Ay na jo lo susu do hupainupot tuhamu. Nuaeng tong do ko susu painupot tuhamu. Ay suadong pertumbuhanmu. Harusnya mengingat waktu ini sudah harus diberikan nasi keras kepada kalian. Tapi tidak boleh, belum bisa. Karena kalian masih seperti bayi di dalam Kristus. Imannya tidak bertumbuh. Marpepeng, kerdil, liak-liak songoni. Sia tahu tu tahun, holan na songoni. Akahalak na mangalului debatasian nasaroha. Pasti akan bertumbuh dalam iman yang benar. Dang dohonon nabi anggu na julu songono dodang bialai. Dia mau bertumbuh di dalam iman yang benar. Oh begini firman Tuhan. Oddo hape lomoni debata on namahu ulahon tu si lawan bertumbuh di dalam iman na mangalului debatasian nasarohana dangoloi kompromi dohot dosa dangoloi kompromi dohot hajahaton walau orang membenci dia kalau itu dia tahu jahat dan berdosa dia tidak akan mau kompromi dengan itu. Oddo na halak na idokna di pesalmen bidusada ayat sada akahalak nasoolo kompromi dohot hajahaton ima halak nasoolo mangihuton tahinya kapar jahat nasoolo jongjong tudalannya kapar dosa
naso olo sahudulan dohot aka pangarehei patik ni Jahoba dolomoni rohana ido dipikiri ibana arian dohot bodarina. Sekali lagi, dia tidak mau kompromi dengan kejahatan apapun, dengan dosa apapun. Sadok dangolo ibana kompromi. Molo para pesalmen disude dalanna di ayat 5 dipakai ibana hata akka dalaku. Dang didok dalaku alaya dong hata akka plural. Naneng odol hononna akka dalaku disi baik di jalan yang lebar maupun di jalan yang sempit, di jalan yang mendaki terjal ataupun di jalan turunan, di jalan yang lurus ataupun jalan berliku, dia tidak mau kompromi dengan kejahatan atau dosa. Itu adalah orang-orang yang mencari Tuhan dengan segenap hati dalam kehidupan. Dan itu adalah kunci bahagia yang kedua. Napatuluhon om mana parpudi. Kunci bahagia di ayat sada satu ayat walu ima nasolhot dohok dewata. Mulu tajaha ayat sada satu ayat opat dungi ayat 5 satu ayat walu terjadi perubahan di ayat 5 tu ayat walu. Ayat sada di suara hon ibana martua ma ala itu ayat 5 masuk ibana satu ayat walu berubah gabe tangiang. Namar tangiang do parpesalmen di ayat 5 satu ayat walu tu Tuhani mangiduhon asa diramoti Tuhani dalanna unang salah mangalak kaibana sian dalan lomoni rohani debata. Alani isyarat na patuluhon kunci bahagia manang martua tu hita ima olo hita solho tu debata di bagasa tangiang. Jala tangiang na pinasaha nai ima tangiang na mardongan puji-pujian doho mardongan hamoletion ni roha. Martangiang ibana asa unang salah mangalakka di dalam naung pinasaha ni debata di ngoluna. Ini adalah doa yang sungguh-sungguh supaya Tuhan membelokkan kakinya dari jalan yang celaka atau jalan yang salah. Alani doa manginang, jangan pernah keluar dari rumah tanpa doa. Supaya apa? Supaya Tuhan membelokkan kakimu dari jalan yang celaka. On nguluni halak nasol hok dohok debatado. Itu adalah ciri-ciri orang yang hidup dekat dengan Tuhan. Kita mengaku hanya dekat Allah saja, hatiku tenang, hidupku tentram, aku bahagia. Odona hinati dakon ni edetai di buku ede 210 pati, sonang di lambung Yesus. Tede ho majo ayat sadai alai satu ngaswara mahita dalatamon laho manangyakon dohot manutup jami tahun buku ede 214 ayat sada tedehon satu ngaswara dua tuluya sonang di lambung Yesus sonang naro tusi Ale Tuhan debata aman nami sonang di lambungmu dongolu nami ido nahu igil hami ido nahu hasi holi hami di bagasan perdalanan ni ngulu naso haru takas dope huida hami songo dia naik ko buluson nami dia dopan nami naing do hami marhasonangan ale Tuhan
Alani urupi pargugui mahami sudai ruasmon. Asa merdala kami di dalan ahina lomohon ni roham. Pahingot hami onali Tuhan saluhut. Asa uduk hami tu hatam dohot tu patikmu di ngulu nami. Jalanaing matotong ale Tuhan. Sai hulului hami hosian nasa rohanami. Diganup aka parjupangan nami. Urupi mahamion saluhut na ale Tuhan. Asa anggiat boy sitong ngulu nami. Merhite nasolhot hami rap dohot ho. Ai holan rap dohot hodo ale Tuhan. Jupang nami las ni roha sonang ni roha dohot hatuau. Atong pasu-pasu maruasmon ama dohot ina. Dak danak namit met sahat rodi akan nama tua. Asa totong male Tuhan merdala kami di dalan nahina lomohon ni roham. Urupi hami mangulahon-ulahon nami sa minggu Tuhan. Lehon di hami gogo dohot semangat nasiak koi. Holan marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 140 laos dison mata pasahat pelian napa dua. Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ali debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasau libasa na mau liutus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho.
Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parhasia kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalamu tadahami godang ni seleho-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madihita Salutna.